Lexi, ti'n disgleirio. Ydw i? Wyt fel seren? Waw! Dwi eisiau disgleirio fel ti. Sut wyt ti'n teimlo? Hapus. Beth am i ni drio fod yn hapus hefyd? Syniad da! Ond beth sy'n gwneud ni'n hapus? Yr haul yn gwenu. Nid cnau Pedr yn tyfu. Y sêr sydd yn tywynnu. Ogla cacan yn pobi. Chwerthin nes mae dy fol di'n brifo. Dwi'n teimlo'n hapus rwan. A fi. A fi. Be am i ni mynd am dro? Diolch, Lexi. Am be? Bod yn hapus. Achos ti wedi gwneud ni gyd yn hapus hefyd.